Hadukut kommune qeqertalimme innutaassut aama kommune avataani malinnaasut nadungisatsitut marlungorpat 6. april 2021 inatsisartunut kommunalbestørelsenut nunaqarfinniaquttissunut aama ilagiitsinniisaanut qinersisoqassaa maani kommune qeqertalimmi ullormi qinersivimmi sumiiffinni tamani qinersiviit ullaakkut qulangiluannut ammarnissaanut piaqersimavngut eqqaasitsissutigissavarpulli qinersivik ullo nallertinnagu ullormiluunniit tassani covid-19 kommunitsinni atuutileqqilissangatuarpat ullo qinersivimmi taasiartorfiit pilersaarutaat аллангорсиннааммата таамааттоқассангатуарпат иннуттаасунут эрниартумик налунаарутингинеқарумаарпо. Hej borgere i Kommune Reykjavik og alle andre interesserede, som følger med. Som det er kendt, skal der være valg til Inatsisartut, kommunalbestyrelser, bygdebestyrelser og menighedsråd tirsdag den 6. april 2021. Her i Kommune Reykjavik er vi klar til valgdagen, og vi åbner valgstederne kl. 9 om morgenen, men vi skal minde om, at der kan ske ændringer i valgsteder, hvis der skulle konstateres coronasmitte i vores kommune, inden valgdagen oprinder. Hvis det skulle være tilfældet, bliver det straks meddelt til alle borgere. Jakob, har du brevstemme? Ja, det har jeg. Hvordan var det? Det var hurtigt, det var nemt, der var ikke nogen kø, og man kunne gøre lige som det passede ikke næsten. Tässä jaku aperivar allakkatingutaasiartorsimanerso. Tassangor allakkatingutaasiartormi ajornangittuaraavasukkasoruulluni. Kisian, jeg synes for mig, at det skulle udfylde sig mange af de to langteorier. Min skrift er blevet dårlig, men det gik godt. Det så var allakkatingutaasiartorma immersuinerisevisunaatarpakka aama алланнерлуссилаарсиманераахеэқутаалараалуар кися аллаккатингутаасиллуарпу. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Man havde det helt for sig selv, og kunne være lige så længe om det, man ville. Ja, så. Ukiok manna koronamik tuniluttoqarsinnaanera pissutingatungu namminersorlutikoqartussat aama kommunit kaammattuutigivaan innuttaasut allakkatigutaasiartornissaat тааматтуутеқарнеруп кингорна коммуне қеқерталимми иннуттаасут аллаккатигут таасиарторлуарсиманерат нуаннаарутиссаафо иннуттааsun улисиматитсисутигиссаварпут уллуми пингасунгорнеқ марсип иннатраавиат тассааммат сумииффинни аллаккатигут таасисиннаанермут уллукингулла марлунгорпат уллоқинерсивимми аллаккатигут qinersinissa periarfissaanani qinersivinnili taasiartortoqassaa. På grund af, at der kan være coronasmitte i år, har selvstyret og kommunerne opfordret borgerne til at brevstemme. Efter opfordringen har mange borgere i Kommune Reykjavik brevstemt, og det er meget positivt. Vi skal meddele borgerne, at i dag, onsdag den 31. marts, er den sidste dag, man kan stemme i eget bosted. Det er ikke muligt at brevstemme på selve valgdagen. Der skal man komme til valgstedet og stemme. Marlungorpat ulluqinersivimmi imatuttoqqaannartumik maani aasianniqqullersaqarfik inuanniit sanileralu Jakob Kofod kommuneqeqertalimmi suliassaqarfi inuqarfimmi ataqatingiissaavasorlu toq immaat aallakaatitsillattaassaagut pingasoriarluta uanga kommuneqeqertalimmi tusangassuinermi suliaqartuufunga ateqarlungattaanaraimakaaislari. På tirsdag på valgdagen vil Dana R. Geisler og jeg sende direkte fra hovedkontoret i Inua i Asiat 3 gange på den her måde. Jeg er fagkoordinator i Kommune Reykjavik med ansvar for affald og miljø. Marlungorpat ullaatugaani kommunipnittartangaani kommuni meqinersivit ammarneqarneranni assinik takusassiilaarumarpungut aama ullormi pingasoriarluta aatasutianik aallakaatitsinitsinni kommuni meqinersisartut qassipprosentii taasiartorsimanersut innuttaasunut paasissutissiissutingisarumarparput. Vi vil poste billeder fra valgsteder i kommunen via kommunens hjemmeside tirsdag formiddag, og vi vil udsende video 3 gange i løbet af dagen for at fortælle valgberettigede borgere i vores kommune om stemmeprocenten.
Maqlungorpat kommuneqeqertalimmi qinersivinnitamani COVID-19 pillungu sillimaniarnermi biomasaqaatit sumiiffinnitamani atuqtinneqartut eqqumaffingeqqussavagut aamma qinersivinnitamani kommunini suleqatingut piareersimapput qinersivinnittamani sillimaniarner pillugu imatut iliuseqartoqarpo qinersivinni inuit isersimasinnaasut affaat isersimasinnaatitaassaput inuit imminnutsuumiiterimi minnerpaamik ungasittigissapput qinersiviittamarmik assanut spritsitersorneqarumaarput qinersisartut illoqarfinni taasiartorfinni inui ersarissumik allanneqarsimassapput nassaariuminarsarlugit pitsorluttut sumiiffinni tamani piiliunneqarnissamut pisariaqartitsisut angallanneqarsinnaanissaanut saaffissat kommunip nittartangaani aamma illoqarfiit nuneqarfiit allagarsiiviini takuneqarsinnaassaput. Vi skal henlede jeres opmærksomhed på, at samtlige restriktioner for covid-19 vil gælde på alle valgsteder i kommunen på tirsdag, og vores kolleger på valgstederne har allerede forberedt sig. På grund af sikkerhedsforanstaltninger på valgstederne er der følgende forholdsregler. Der må maks gives adgang til halvdelen af det antal personer, som lokalet er godkendt til af brandmyndigheden. Man skal holde 2 meters afstand. Der er opsat håndsprit, som alle opfordres til at bruge. CPR-nummer på den valgberettigede i byernes valgsteder skal være skrevet klart og tydeligt og være let læseligt. Gangbesværede personer i alle bosteder, der har behov for at blive befordret, kan læse, hvor de kan rette henvendelse til på hjemmesiden og på opslagstavler i bostedet. Maqlungorpat corona virusimik arlan akornasiingippat allangortoqangippat qinersiartorluarisi taasiartorluarisi. Hvis der ikke sker ændringer på grund af covid-19, så kom rigtig godt frem til valgstedet og få valgt godt.